Хөрмәтле тамашасылар, һеҙҙең хаттарығыҙ буйынса әҙерләнгән музыкаль ҡотлауҙар программаһын тәҡдим итәбеҙ. Һәм ҡотлау сәләмен тыңларға зәңгәр экрандар янына Күгәрсен районы Яҡшымбәт ауылында йәшәүсе Ғәлиә Ахунйән ҡыҙы Изгинина саҡырабыҙ. Күгәрсен районы Яҡшымбәт ауылында йәшәүсе ҡәҙерле әсәйебеҙ, һөйөклө өләсәйебеҙ Изгина Ғәлиә Ахунйән ҡыҙының 26 сентябрҙә иҫтәлекле ғүмер байрамы. 70 йәшлек матур юбилейы. Ҡәҙерле әсәйебеҙ, ихлас күңелдән һине ҡотлайбыҙ. Киң күңелле, сабыр холоҡло, оло йөрәкле әсәйебеҙгә ныҡлы сәләмәтлек, йән тыныслығы, бәхетле йәшәүеңде теләйбеҙ. Йәшәү шатлығы һин беҙҙең өсөн, яҡшылығың менән үрнәк һин. Ауыр саҡта һиңә таянабыҙ, беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Ал һин беҙҙән тәбрик һүҙен, ошо булһын оло бүләктәр. Тыныс тормош менән гел шат йәшәү, оҙон ғүмер беҙҙең теләктәр. Рәхмәт һиңә, әсәй, оҙаҡ йәшә, бәхет шатлыҡ менән ғүмер ит. Сәскәләргә ҡояш нисек кәрәк, һин дә беҙгә шулай кәрәк бит. Иң изге теләктәр менән ҡыҙҙарың Сәлиә, Фәниә, улың Юнир, кейәүҙәрең Ришат, Илдар, Вадим, ейәнең Тимур, ейәнсәрҙәрең Лиана, Әлиә, Илина, бүләң Рөстәм һәм тормош иптәшең Кәрим. Ҡарап ҡалдым, атлап китте күҙкәйемдең ҡараһы. Боролорға мәжбүр итте әсәйемдең ҡарашы, әсәйемдең ҡарашы. Йәшлегем, йәш саҡтарымды хәтерләтеп буйеттең. Ни араларҙа сабыйым, ни араларҙа үттең. Йылдарың артҡандар һайын бәхеттәрең дә артһын. Гел ҡояшлы булып балам, йәшлек таңдарың атһын. Йәшлегең, йәш саҡтарыңда һин әле лә матурһың. Һин әле лә йәп-йәш әсәй, асылдарҙан асылһың. Әле күп йылдар буйына ошо матурлыҡтарың һаҡланһын ине, әсәйем, ныҡ булһын һаулыҡтарың. Мин һинең көҙгөң, һин минең көҙгөм кеүек кенәһең. Оҡшаш булғас ғәҙәттәрҙә, сифаттарҙа күрәһең, сифаттарҙа күрәмен. Йәшлегем, йәш саҡтарымды хәтерләтеп буйеттең. Ни араларҙа сабыйым, ни араларҙа үттең. Йылдарың артҡандар һайын бәхеттәрең дә артһын. Гел ҡояшлы булып балам, йәшлек таңдарың атһын. Йәшлегең, йәш саҡтарыңда һин әле лә матурһың. Һин әле лә йәп-йәш әсәй, асылдарҙан асылһың. Әле күп йылдар буйына ошо матурлыҡтарың һаҡланһын ине, әсәйем, ныҡ булһын һаулыҡтарың. Ҡабатланһын йәшлегебеҙ, балаҡайҙарыбыҙ ҙа. Беҙгә ҡарап йәшәрегеҙ, әсәйҙәр барығыҙ ҙа, әсәйҙәр барығыҙ ҙа. Йәшлегем, йәш саҡтарымды хәтерләтеп буйеттең. Ни